Wag na kamot. Babalik mo, bakit ako ba? Okay. Green. White. Pink. White. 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 Pink. Yan natin. Yan ko ng color yung kumana na. Ito ko ang white. Ito nga antay sa iyo kaliwa. Sino wala pa? Si LJ, si Kwan Kuno, si Marvin. At mga bata, dali na, insert na. Dako na pala ko premiere eh. Oh, dali na, kan premyo. Okay. Sige. Green. Green. White. Green. Pink. Okay. Bakwa na sa bulsaw. Pink. Okay. Wala na bedugam? Wala na. Okay. Aton, guadakan sa mobil. Pink. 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 White. Pink. White. Pink. White. Pink. Green. Okay. Green. Green. White. Green. White. Green. Pink. Green. Pink. White. Pink. Tuloy na kadaog. So, tuludakan. Tuloy na. Okay, tuludakan. Okay. White. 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 Green. Wala, tanggal na anak kay Tom. Ikaw ito. Wala ka, Mads. Okay. Titini na. Pang kwantin, pang bukas-bukas din. Okay. Green. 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 White. Green. Wala, si Ayan.